Үтүө күнүнэн, мин аатым Максима Марианна. Бу бастакы персональнай выставкабын ыыттым уонна кэлбит дьоннорго улахан махтал тиэрдээри баҕарабын, учууталларбар. Мин оҕо сааспыттан уруһуйдуубун олус сөбүлүүбүн. Бастакы бэһис класс музыкальнай школаҕа уруһуй тоҕуорһарбытым уонна бэһис класс бүтэрбитим. Ол кэнниттэн эмиэ уруһуйдуу сылдьабын. Уонна араас туохтарга эмиэ сылдьабын. Ханнык бириэмэҕэ кэлэрий? Ханнык бириэмэҕэ Сайын кэлээччи буолан элбэх. Эмискэ баайтык маннык вдохновение курдук кэлэр. Сайыҥҥы кэмҥэ. Аха, сайыҥҥы кэмҥэ. Бу выставканы ийэбэр аныыбын уонна аймахтарбар. Кинини үөрэппит Никита Михайлович Алексеевка муҥура суох махталбын. Бу тэрээһини тэрийбит оҕо искусствотын оскуолатын коллективыгар муҥура суох махтанабыт. Кинилэр үлэлэрэ ситиһиилээх буоллун, доруобай буоллуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Мин Арианнаны 2012 сылтан первый кылааска үөрэппитим, 16 сылга дылы. Бастакы кылаастан киириэҕиттэн ийэтин көмөтүнэн туох баар Ити эппиттэрин курдук күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыттар актыыбынай баай оҕо этэ, сэмэй этэ, бэйэтин манна хайаҕаны хаһан да сылдьыбат. Оҕолорго наһаа үчүгэй сыһыаннаах уонна бэйэтэ эмиэ атын көрүүлээх, уруһуйдара барыта элбэх баайка өҥүнэн оонньуур, араас өҥү барытын көрөр, наһаа үчүгэй истиҥ баайкай уруһуйдардаах. Кыра эрдэҕиттэн ол уруһуй уруогар уже биллэн барбыта олох атына. Ол иһин ол художественный кылааска киирэн эбии дьарыктанан сайдыбытыгар мин наһаа үөрэбин. Ону бу быыстапка ыҥырбытыгар махтанабын. Кинини аҕыс айыыһыттар аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэрэ эҥэрдэстиннэр, өбүгэлэрэ куруук-куруук кинини көмүскүү, өйүү уонна сөп суолу ыйа сырдыннар диэн алгыахпын баҕарабын. Бастаан 11 сыллаах үлэлии кэлэрбэр бастыыр выпускницам буолар. Ол аата кини 12 сыллаахха оскуолаҕа бастыыр кылааска киирэр эбит. Онно миэхэ уруһуй кылааһар эмиэ бу ДСИ-га эмиэ бастыыр кылаас үөрэнээччитинэн буолар. Кини биһиэхэ киириэҕиттэн элбэх үрдүк ситиһиилэрдээх республикаҕа, всероссийскай күрэххэ, улуусунай да буоллун. Уонна бу 2017 сыллаахха уруһуй кылааһын бүтэрэн олус эрэккэй, үтүө санаалаах, Оҕолору кытта уопсай тыл булсара, учууталга үчүгэй сыһыана, улахан дьоҥҥо, ийэтигэр. Дьэ инигитигэр Арианна конечно баҕарыа этибит элбэх үрдүк ситиһиилэри. Арианна маннык кыаҕынан, маннык үчүгэй санаатынан элбэҕи ситиһиэ, көрүө диэн эрэнэбит. Уонна оттон салгыы бу идэтин өттүнэн Оскуолатын бүтэрэн салгыы үөрэнэ баран дойдутугар туора элбэх улахан ситиһиилэри, көрдөрүүлэри аҕалыа диэн баҕа санаалаахпыт.